Kayu boma hingga tibo thako nengi tibo kaham ngi besai manang tu Joy Guru tabo khaino hai thako no logai belai khana to kai thako ni gan resaptai Tania de Burma Wandalung Kami Upajodana number 48 Sotsango Kendra Ampura Joy Guru Joy Guru Jatanana Borok engai phayo airi wai hayungo ani thakur Borok engai phayo airi wai hayungo ani thakur Khulumbo no Shaturai shoge hombo jati musunge Khulumbo no Shaturai shoge hombo jati musunge Borok engai phayo airi wai hayungo ani thakur Ring horai tongo bole khorang ketei bai jotono phai bai di noro bini khuriwo Ring horai tongo bole khorang ketei bai jotono phai bai di noro bini khuriwo Bekhani kusum rokno huirinai Andar menagni jora pohorinai Bekhani kusum rokno huirinai Andar menagni jora pohorinai Khulumbo no Shaturai shoge hombo jati musunge Khulumbo no Shaturai shoge hombo jati musunge Kelai jang borok no bole romai sojawo Lampuro wai tong nai no bole lampuno griwo Kelai jang borok no bole romai sojawo Lampuro wai tong nai no bole lampuno griwo Khagra khlai romdi thakuni akungo Lamat yung no barnay khatung khajakhay Khakra khlai romdi thakuni akungo Lamat yung no barnay khatung khajakhay Khulumbo no Shaturai shoge hombo jati musunge Borok engai phayo airi wai hayungo ani thakur Borok engai phayo airi wai hayungo ani thakur Jai Guru Joy Guru belai khana to tokha thakone lobai thakone gan thakona hamjagai belai khana to tokha resapkha ang bini bagai thakone thani prarthana khayo tei boma kaino kaham kai thakone ichha tei choli manthon thakone janai mukti